Ka n bɔri ni n chɛ ka a baŋ n nyɛla bundaan karili ya ŋɔ zaa ha. Bɛ ni yɛn Shɛli ŋɔ, ninkurigu ŋun bi mi ni guli be o noli ni ku baŋ li n-nyɛ ninkura ni daa be biɛhigu ni shɛm. Ka Naawuni daa larigi Mister Ibubu ni o daa zalila o zaligu ni nir ŋun ba buŋa, o ku tooi wuhi ni o ku wum buŋ bimfom nyom o ni daa gbibi o ninkur tab ŋɔ shɛm m-bala. Bunsi ka dira gba. A nyɛ ya nasa paɣa ya o nyɔla kpaligu a da mi paɣa o nyɔ zilimgu man paɣa mi o mihimi. Hip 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 hip. Ka hal o yi zali o zaligu ka so yiɣisi li, o ni dahindi lan yiŋa. Tɔ ma yaala mi yi pun kab a daangbee, a ʒimi ni lala ka a di pun bɔri li. Sinii shɛli din tu ni a ti zaɣim m-bala. Ayii zaɣisi! Walijina vambali baaji marimari, a di bolila a kufu yuli da kani, waɣira kpa taba da kani. Naanzu buɣim yiri ku be yuma ni yɛn zaŋ li ka di nyɛligi n-tabili ka a nyɛli. Me nah need no one in a fi waste my time. I am who I am, so me still keep shine. Yɛm sheegi zuŋɔ m bɔrimi ni a understand. Bɔ ka n niŋ? Ban kuli ʒiya ŋɔ ka n yi dan ti laɣim today you will see. Abewa, abewa yɛlima na Naawuni. Wallahi. Ŋun ka ti shɛli shɛm maa, o daa nyɛro. Nasa, shut the koro. Are you stupid? Bɔhindi yɛla a mi bin kɔhiri sinii sitɔɣu kam puuni. Di zaɣ bolibu maa be Nasara Production, Tamale bolli paaki kurili gate 2 sambani maa ni. Haji Juma m-be Ataya be.